Guys, yuk kita lihat lagi gimana sebuah mobil dihancurkan dan dipres menggunakan mesin pres ini. Mobil merah ini dimasukin ke mesin pres dan gak basa-basi langsung aja dipres ya guys. Sekali pres langsung pecah dan gepeng. Kita lihat lagi tekanan kedua dengan kekuatan tambahan. Oh, sepertinya makin gepeng ya. Dan ini pres terakhir guys. Kita lihat hasilnya yuk. Wow, mantap, cakep ya guys. Udah berbentuk kotak gini jadi gampang kalau mau dibawa pulang.